Chin Thuthang rak thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuihni July ni 23, tlawngkai ni li, zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in thlirsak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tidim ah PDF Zoland ih kahnak ruangah ralhrang le a ṭanrualpi ZRA mi paruk thi. Ralhrang in Myaing peng Timah khua cu an urkang hlei ah Mi-35 thawn nasa takin a kap ih, Chin khua a simi Khampat uksu Kamaci khua khal ralhrang in an urkang. Malaysia ram Johor ramkulh sumdawnnak dawr pawl ah operasi an lut ih Kawlram mi mi 29 kaih an tuar. Ralkap ṭuan ding ih cazin an tuahmi pawl cu khuapi suahnak le luhnak kik pawl ah cazin an kuat thu le mipum cazin zoh in an kai rero thu ramsung tlangbawi sangtu General Min Tu cun a sim. President Trump cun Hormuz tipi zawhtu lawngpi bat in missile le drone nan kap a si ahcun Iran khuapi lilawn pakhat kan kap siat ve ding tiin Iran cu ralrinnak a pe ti pawl an si ding. Tidim ah PDF Zoland ih kahnak ruangah ralhrang le a ṭanrualpi ZRA mi paruk thi. Chin ramkulh thlanglam Tidim peng do awknak ah ralhrang le a kuthnuai ralkap ZRA pawl cu mi paruk an thih thu PDF Zoland cun thu an suah. July ni 21 tlawngkai ni hnih ni ah Tidim le Kanari tlang karlak ihsin ra sotu ralhrang pawl cu PDF Zoland in rinlo takin an kap thu theih a si. Hi do awknak ah ralhrang lam mi paruk an thi hlei ah ralhrang tam zet in hriamhma an tuar thu theih a si. A thimi sungin pathum hi ZRA pawl an si thu ZRA lam cun thu an suah ve. Hi dothlengnak hi ralhrang le PDF Zoland karlak ih do awknak pakhat a si thu mipi pawl theihter kan duh tiin PDF Zoland cun an thusuahmi ah an tarlang. Hi do awknak thawn pehpar in PDF Zoland ralbawi a simi Gideon hnenah phone call in kan suh tikah kan thusuah vek kha a si ko tiin in sim. PDF Zoland hi CB sungtel an si ih Tidim peng sungih ralhrang dawisuak duh le ralhrang in hmun lak thei lo dingin do awknak tuah rerotu tla an si. Kan dungkum 2025 kum ah Chin ram thlanglam ihsin ralhrang in hmunram la dingin ralhmai nawl in an kah rero lai ah PDF Zoland hi CB sungtel lawng si loin CC thawn khal in ṭangrual in ralhrang do rerotu an si. Khatlam a si len ZRA hi ralhrang thawn ṭangrual in Chin ramkulh thlanglam ah mipi ralkap pawl thawn do awknak tuah rerotu a si. A liamciami March thla ah ZFU PDF Zoland in ZRA thawn pehparmi thusuah an tuah. Cumi thusuah sungah Zomi Revolution Army Eastern Command, ZRA EC pawl cu ralhrang thawn tong aw in thurel tlangnak an nei ih ṭuantlang dan ding thu an rel tlang thu an thusuahmi ah an tarlang. Curuangah ZRA ih cangvaih dan hi Chin mipi hrangah ṭhathnemnak zianghman a um lo thu, ralhrang hrangah do awknak tuahtu an si thu theihternak an nei. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu ZRA in ralhrang an do dah lo ih mipi ralkap pawl lawnglawng an do thu, ralhrang pawl thawn pehtlaihnak an neih thu a hlan ih thuthang suahmi pawl ihsin mipi ih theih cia ringringmi a si. CC sungtel Chin National Army, CNA ih thuphuangtu Salai Htet Ni khal in ZRA Eastern Command cu a hlan ihsin ralhrang thawn ṭangrual an si ih ralhrang ih thupek vekvek in an cangvai si ko, rel ding khal a um lo, tiin ZRA ih cangvaih dan pawl cu a liamciami March thla ah a rel dah a si. Ralhrang in Myaing peng Timah khua cu an urkang hlei ah Mi-35 thawn nasa takin an kap ih Chin khua a simi Khampat uksu Kamaci khua khal ralhrang in an urkang. Magway ramṭhen Myaing peng ih nitlaknak lam Timah khua sungah ralhrang in luhcil in mipi umnak inn pawl an urkang hlei ah Mi-35 jet fighter hmangin khua kiangkap ah vei 15 hnak ih tam an kah thu tualsung mipi pawl in thuthang latu pakhat hnenah an sim. Mizan July ni 22 sun hrawngah Timah khua ih umtu ralhrang ṭhenkhat cu khua ih nitlaknak lamah an pan ih Timah khua ih lamzin ṭek ah an thleng thu, cutin lamzin ṭek an thleng hnuah ralhrang in Mi-35 hmangin Timah lamzin ṭek Kataya lamzin kiangkap ah sun nazi 1 hrawngah vei sarih a kap ih simlam nazi 5 hrawngah vei riat a kap. Cutin a zate in vei 15 lenglo a kap thu theih a si. Vanzam thawn an kapmi ah hriamhma tuar an um le um lo kan thei fiang hrih lo ih mipi pawl khal cu humhimnak lam panin ral an tlan thu theih a si. Tuini July ni 23 zinglam ah Timah khua ih ralhrang pawl in 12 mm hriamhrei pawl an kap ciamco ih Watphu khua sungah a tlak ih khuasungmi mi pahnih an thi thu theih a si. Vanzam thawn a kah ṭum ah a thi um maw um lo ti le a liam an um maw um lo ti cu kan thei hrih lo. Mipi zate cun hmunhimnak lam panin kan tlan thluh, tiin khualsungmi pakhat cun a rel. Myaing mipi pawlkom pakhat ih thusuah an tuahmi ah hi ralhrang pawl cu June ni 23 ihsin Myaing pei ih sak lamah an pan ih Tasi khuami mi pakhat, Hnansikan khuami mipa pakhat, Mithila khuami mipa pahnih, Watpuk khuami mi pakhat le Kung khuami mi pakhat an thah thu, a zate mi paruk an thah thu an thusuahmi ah an tarlang. Cu ṭheh ah July ni 2 ah Pauh peng Thohsiapin khuasung luttu ralhrang pawl cun mi banglo nunau pakhat telin khuasungmi mi panga an thah thu theih a si. Cu ṭheh ah July ni 13 ah Myaing peng ih Kannek khua ah kum upa mipa pakhat, Kaintawmah khuami mipa pakhat, Mingkutit khua ah mipa pakhat le Wayinchaing khua ah mipa pahnih, an zate mi panga an si ih ralhrang in an thah hnuah an ruang an ṭhiatsiat thluh thu theih a si. Cu lawng a si hrih lo, July ni 18 ah ralhrang in Kuanlat khuasung ah an luhcilh ṭheh hnuah mipa pakhat thawn urkangmi a dang ruang pakhat an sar thu theih a si. Bawṭung khuasung khalah ruang urkangmi ruang panga an hmu ih Tanchawng khuasung khalah mi banglo kum upami mipa pakhat an thah thu theih a si. June ni 23 ihsin mizan July ni 22 tiangah ralhrang in khuatinkim ah an lutcilh ih khuasungmi sualnak nei lo ih an thahmi hi a zate in mi 26 hnak ih tam a si thu theih a si. Cu lawng a si hrih lo, phone line ngah lonak khua a um phapha ih pehtlaihnak ṭhate a um lo ruangah ralhrang ih an thahmi hi tu aiin a tam tla si men thei, tiin Myaing peng ih mipi pawlkom ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cuvek ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Tamu pengkulh Khampat uksu ih Kamaci khua cu ralhrang in July ni 21 tlawngkai ni hnih ni ah an lut ih mipi umnak inn pawl an urkang thu theih a si. Ralhrang in thuhla zianghman um loin khuasung ah a lut ih hivek ih a cangvai a si. An urkangmi inn pawl hi zianghmuah a si ti hi theih a si hrih lo ih zingzoinak neih rero lai thu khal theih a si. Malaysia ram Johor ramkulh sumdawnnak dawr pawl ah operasi an lut ih Kawlram mi mi 25 kaih an tuar. Malaysia ram Johor ramkulh sumdawnnak dawr pawl ah operasi an lut ih Kawlram mi mi 25 kaih an tuar ih immigration ih an kilkhawimi Kawlram mi mi 80 cu an dantatmi ni thla a kim zo ruangah Kawlram ah an kuat tlung sal thu theih a si. Malaysia ram Johor ramkulh Johor Bahru khuapi ih ramdangmi pawl ih tuahmi sumdawnnak dawr sungah thuneitu pawl in rinlopi in operasi an lut ih Kawlram mi mi 25 telin dan lo ih um ramdangmi mi 108 an kaih thu Johor ramkulh ih Immigration Department ih thusuahmi in theih a si. July ni 20 zanlam nazi 8 hrawngah Johor ramkulh ih Immigration Department cun Malaysia ramri kilkhawitu agency AKPS pawl thawn ṭangrual in Johor Bahru khuapi Taman Sri Bahagia hmun ih sumdawnnak dawr khaan pawl ah operasi lut in cekfelnak an neih thu theih a si. Hi cekfelnak an tuahnak hmun dawr ih hnaṭuantu pawl hnenah ramsung ih hnaṭuan siannak caken pakhat khat le permit pawl an cek ih immigration dan an neihmi an pahbal a si tiin an kaihmi pawl hi kum 18 ihsin kum 49 karlak dan lo ih um ramdangmi mi 108 an kaih thu, an kaihmi sungin mi 25 hi Kawlram mi an si ih nunau pathum le mipa 22 an si thu theih a si. A dang pawl cu Bangladesh mi mi 32, Nepal mi mi 17, Pakistan mi mi 16, Indonesia mi mi 14 le India mi mi pali an kaih ngah thu theih a si. Tu ahcun an kaihmi Kawlram mi mi 25 telin ramdangmi dan lo ih um mi 108 pawl cu dan thawn thurelsak dingah Setia Tropika Immigration ih zungah an hruai thu theih a si. Cu lawng si loin July zarh thum sungah Johor ramkulh Pekan Nenas Immigration Department ih dantat ṭheh zomi Kawlram mi telin ramdangmi mi 179 pawl cu Kuala Lumpur International Airport le Satulen Laut tikap ihsin mah ih ram ciar ah an kuat tlung thu theih a si. An kuat tlungmi pawl hi Kawlram mi mi 80, Indonesia mi mi 81, India mi mi pakua, Bangladesh mi mi paruk, Philippine mi mi pakhat le Uganda mi mi pahnih pawl an si thu theih a si. Hi an kuat tlungmi Kawlram mi mi 80 telin dan lo ih um ramdangmi mi 179 pawl hi immigration ih dan an neih vekin blacklist cazin, hminsia cazin ah an ret ruangah dan an tatmi ni le thla kim hlan sung cu ziangvek thuhla khalin Malaysia ram sungah an lut thei lo ding thu thuneitu pawl cun thu an suah. Ralkap ṭuan ding ih cazin an tuahmi pawl cu khuapi suahnak le luhnak kik pawl ah cazin an kuat thu le mipum cazin zoh in an hawl rero thu ramsung tlangbawi sangtu General Mintu cun a sim. Ralkap ṭuan ding ih cazin an tuahmi pawl cu khuapi suahnak le luhnak kik pawl ah cekfel dingin cazin an kuat thu le mipum cazin zoh in an hawl rero thu ramsung tlangbawi sangtu General Mintu cun a sim. Cuhleiah ralkap ṭuan duh lo ruangih a tlansuaktu pawl khal hremnak pe dingin an tawlrel thu a sim bet. Ralhrang in dan hrampi zin zawh in mipi pawl in rampi hrangah kum 18 ihsin kum 35 kiangkap mino zate in ralkap ṭuan tengteng ding timi dan hrampi a hmang ih, cumi cazin a tuahmi pawl cu khuasung suahnak le luhnak kik pawl ah a kuat thu le cekfel dingin thupek a si thu theih a si. Cu lawng si loin veng tinkim le khuasung pawl ah mikhual mipum cazin cekfel in an kaih rero thu ramsung tlangbawi sangtu General Mintu cun a sim. Mizan July ni 22 ah Naypyidaw ih an tuahmi ralhrang kut hnuai ih tlangbawi pawl thurel tlangnak cu Kandi peng ih hriltlinmi ramkheltu U Kung Wen in mipi ralkap ṭuan ding ih dan hrampi kan neihmi cangvaih dan ah ziangtin kan cangvai ding timi thusuhnak a neihmi cu General Mintu in hitin a lehmi a si. Ralbawi Mintu cun dan hrampi ih kan neihmi mino kum 18 le 35 karlak pawl in rampi ralkap ṭuan ding an si vekin mino tampi cu ralkap ṭuan duh loin an tlan hlo thluh ruangah ralkap ṭuantu mino kan ko tikah harsatnak a um phahphah tiin a sim. Cuvekin an tlansuak rerotu pawl kan kaih ngah theinak dingah khuapi suahnak le luhnak kik pawl ah ralkap ṭuan ding ih cazin tel pawl ih hmin cazin zate kan kuat ih veng tinkim le khuasung tinkim ah mikhual cazin an khong rero. Cumi sungin ralkap ṭuantu ding ih cazin tel pawl an um ahcun kan kaih cih thei ding tiin ralbawi Mintu cun a sim bet. Cun ralkap ṭuan duh lo ruangih tlansuaktu mino pawl hi hmun dangdang ah an tlansuak ih dan hrampi kan neihmi thawn cangvai dingin a hmun ih va hawltu ṭuanvo neitu hrangah harsatnak tete an tong tiin ralbawi Mintu cun a sim bet. Cuhleiah a tlansuaktu pawl hi lamzin ah kan kaih caan le an innsung tiang lut in kan kaih caan a um ih cuvek caan ah mipi pawl in dik lo zet in cangvai ih kaih ah in ruat lala tiin beidong phah in a sim bet. Hi ralkap ṭuan ding ih hmin cazin teltu pawl hi khuapi suahnak le luhnak pawl ah kan hmuh ahcun kan kai cih ding ih veng tinkim le khuasung tinkim ah mikhual cazin an pek caan ah ralkap ṭuan ding ih cazin telmi an um cun kan kai cih ding tiin a sim. Khanti peng ah ralkap ṭuan dingin an ko ih ralkap lut loin pumpelhtu mi 16 an um ih cumi pawl cu dan hrampi kan neihmi thawn thurelsak an si ding thu khal a sim bet. Ralhrang in rampi hrang ralkap ṭuan ding timi dan hrampi cu kum 2028 ihsin a nung tel ih thlatin in mino 5000 lenglo an kaih zo thu theih a si. Tu tiang ahcun ralkap ṭuan dingin training an pekmi hi vei 27nak a kim zo a si. President Trump cun Hormuz tipi zawhtu lawngpi ban in missile le drone nan kap a si ahcun Iran khuapi lilawn pakhat kan kap siat ve ding tiin Iran cu ralringnak a pe. President Trump cun Hormuz tipi zawhtu lawngpi ban in missile, drone le thil pakhatkhat nan kap a si ahcun Iran khuapi lilawn pakhat kan kap siat ve ding. Hormuz tipi ban in missile pakhat nan kap a si ahcun Iran lilawn pakhat a siat cih ve ding. Asilole Tehran khualipi lilawn a siat ding. Cun nan thahram power plant khal a siat thei, tiin Trump in Iran ralrinnak a pe. USA cun ni 10 lenglo zantin Iran kah a cawl hrih lo ih Iran khal in a ram hnen ram sung ih US ralkap umnak hmun pawl a kap ve rero a si. Tunai ah khan Trump cun a social media ihsin Iran do awknak ih USA ralkap thizat a tarlang a si. Trump cun USA in Afghanistan a donak ah kum 20 a rei, USA ralkap mipum 2000 an thi. Iraq do awknak ah kum 9 an rei, USA ralkap 4600 an thi. Vietnam do awknak ah kum 19 le thla 5 an rei, USA ralkap 58,220 an thi. Korea do awknak ah kum 3 le thla 1 an rei, USA ralkap 36,574 an thi. Venezuela do awknak ah ni khat kan rei, USA ralkap zohman an thi lo. Iran ralkap buainak ah thla 4 kan rei US ralkap 18 an thi tiin a social media cahmai ah a tarlang a si. Tuini July ni 23 tlawngkai ni li thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi tuk. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.